Pabalik-balik lang yan. Naman na. Parang alam naman ni Commander eh. Eh, baka kailangan din niya magsalamin.